Non per busca e trisa. Tas presidenti on valittu vahepeal või saab keegi vaadata või? Läks vana presidendiga tuleb uuega, vaata uudistest. Nii ja esimene Heinar Voine numbrial 1 on siis esimesena täna ületanud üheringilise võistlusmaa ja tormab edasi teisele ringile. Aega on 14.56, ehk siis 49 sekundit aeglasem kui eelmisel aastal, aga seda oli ka arvata, kuna täna tuleb joosta kaks ringi. Ehk rajarekord jäi siis täna kurustamata. Teisena ka tuleb sammu järgi vaadates Martin Tarkpea eelmise aasta kolmas koht. Umbria 341, tõepoolest nii see on. Ja Jaanus Mäe on siis jäänud Martinist cirka 560 meetrit maha. Eelmise aasta esikolmik on ka täna siin. Siia oli Martin Tarkpea aeg. Ja Jaanus Mäe oli siis täna üheringilisel distantsil ja lõpetas siis 15.45. Vahur Mäe tema järgi autospordiklubist 15.52, ehk siis neli esimest on üheringilise võistlusmaa lõpetanud. Saavad diplomi järgi minna ja ka sooja jooki võtta koolimaja siseõuest. Et Vahur Mäe siis minu teada on meie kolmekoolimäe jooksul esmakordselt ja neljas koht ei ole just kõige parem koht, aga ma arvan, et seda suurem on tahtmine siia järgmisel aastal tagasi tulla. Nii ja numbrial 48. Lõpetab üheringilise võistlusmaa Toni Jatsan, tiim vahe on tema. Linnapalun lõpetaja. Ja see peaks olema parim noormees täna. Kui ma eksin, siis 16-aastaste vanuseklassist. Numbrial 257 on Mika Vank. Ja Arnold Smith numbrial 19, et veteranides kindlasti täna kõige parem, aga veteranide vanuseklassi meil ja eraldi ei ole. Ja näita numbrit ka, Andres. Sa läheb küll järgmisele ringile, aga saad esimese ringi tulemuse kavakirja. Ja jätka rahulikult, sa oled siis kaheringilises arvestuses hetkel kolmandal kohal, nii et kus sa suudad seda kohta hoida, kuigi Risto Lass on vahetud sinu sellel ajal. Nii et kolmas neljas koht, Andres Serel, Risto Lass, mõlemad spordiklubi saarde esindajad täna siis lähevad. Otto Marit. Lõpetajad liiguvad. Ja Raava Puusset. Kiibid sinna. Nii ja numbrial 5 siis tulevad Kelly Ehale ja lõpetab siis tõenäoliselt esimese riigi naistest kõige kiirevana. Ja võttis siis 252 on teise naisena Anu Teppo, Anu jooksu trennidest. 18.40. Jah.
Renna Reinhold ja Tõnu Kass lähevad koos järgmisele jooksuringile. Tarmo Tammon siis, kes läheb, vaatame mitmel täna ta läheb, siis teisele jooksuringile kokku oli siis neid 15. Andrei Toodo siis 20,47 on tema täname aeg, et ta pidab, missugust aega ta jooksma läks. Meilake numbrit ka, et kellel on number. Nii, jah. Henri Sireli oli siis 21,02, et vaatame. Henri oli siis üks noormest, kelle rajarekord on 10-aastaste teiste kulgast. Nüüd on ta vist juba 20-27 oli ta varasem tulevus. Liis Erel läks siis teisele jooksuringile. Ja tundub, et kolmanda naisena. Et kolmal teisest ringilt vastab siis naistel. Tihemed sa Jaani kooli mehed siin lõpetavad siis järjepanu. Teadu pärast on nad siis Tihemed sa Jaani kooli õppejõud käesoleva aastal. Et kasandik tuleb meil Tõrnikudi saarde näol. Mis on ette aeg oli? Teda numbrit. Ette lõnske? Jah. Parandus aega. Viimast on 23 minutit ära. Tubli tüdruk. Tuli vist esimesel. Ootab see tuli? Jussu või? Jussu on tubli jooksja. Läheb järjest tihedamaks ja
70 õpetajat on juba finissis, nii et kui te nii kuulete seal eemal, siis, siis 100 piir hakkab lähenema. Jälgige, et teegi oleks numbrid nähtavad, kui te olete kui finissi jaone, kes tulevad. 87 jooksijat on ületanud viisi joone. Seega, kes siin läheduses on, teake, et selle võtta pääsemine läheb järjest tühitavamaks. Õieti, rääles vaatas õiks, et oma vanuse kassi peid jälgi. 22.50 või parem keemalt. 98 ja number 178 peaks olema siin 100 õpetaja. Mis sa saad vedada? Aulike sai päikse peid näitud midagi. Nii, 102, 103. Ja Marit läheb siis ka teisele 4,7 kilomeetrisele jooksuringile. Suurt on lomad. Ära, ära on tsikku välja pole. Saarte linna väheb. Kile ta nees? Saarte jääb ei tõinud ja mida, kui saarte on loma. Ma ei saa, kui edasi sinna lauani. Lõpetad niimoodi edasi selle pikka märk. Lõpetad nii kui, et siin on laua, mida olen. Siin oli äge, poisid Nii, kes on lõpetanud, liigume rahulikult edasi, kus pakutakse teile diplomit ja sooja teed. Ma olen selline.
Ja tulebki number üks kaheringi kokkuvõttes siis Heinar Vaine õpetas esimesena ka teise võistlusringi, et tänaseks on ta siis kaks kuldmedalit ja kaks karikat juba poodiumi kõrval ootamas. Vaatame, kes siis on. Aaron, seal saab diplomi ja märgime. Heinar Vaine läbis siis kaks ringi ja 30 minuti ja 17,1 sekundiga. Ja päris pika vahega paistab, et Heinar on võitnud ka kaheringilise võistluse. Mäletame, et Martin Tarkpea läks siis Heinari järgi teisele võistlusringile ligi poole minutilise vahemaaga. Näis, kas ka teise ringiga on lisandunud pool minutit, aga Jaanus Mäe ei olnud temast väga kaugel. Ja ja teisena ületab siis kaheringilise võistlusmaa, nii nagu ka esimese ringi Martin Tarkpea. Tema on viine koht. Ja vaatame kui kaugele siis maha on jäänud konkurendid, ehk siis järgmisena ootame tõenäoliselt siia Jaanus Mäed, kui ei ole rajal tõudanud suuri mõõdatusi. Ja teadust tõepoolest ei oota, et tõudiga siia tähelepanekut, mida mina jätsin kahe silma vahele, et jooksis ainult ühele ringi ja tema aeg oli 15,45. Ja sellega ka saavutas siis ühele ringi siis peab kolmanda koha, edestanud siis Pahur Mäed, August Kodikulist 7 sekundiga. Aga kolmas koht. Lauri!
10 inimest pahub veel ja siis hakkab 200 võist lõpetaja piir täis saama. Nii et kes kuulevad ja tahavad 200 uutta lahtuda, siis jääte 10 inimest siia veel mahub. Ja Risto Lass peaks siis olema see mees, kes täna lõpetab kaheringilise võistlusmaa kolmandana. Üks mees täielikult kadab põhjus. Rohk meil on siis, see on kõik saadmesi Risto Lass. 9,5 kilometrisel kolmekallimaja jooksul. Minu laua peal on ka top 10 kõikide vanuseklasside kohta. Ja loomulikult on nad kõik ka top 10 siis see. Ja esimene ja tõenäoliselt ka viimane ratastooliiga täna finisseerija on siis Riho Pore. Nii. Ja neljandana on siis teise ringi lõpetanutest Sporikubi saarnest Andres Zere. Ja ei tea küll kuidas, aga viiendana siis Remma Reinhold kaheringilise võistlusmaa lõpetab 39 minutit ja iga sellel aastal veel alistamata. Üks sekund läks seigest üle. Telekond Voopid on siis vanema generatsiooniga täna võistluse ajal. Kalle Voop siis lõpetab ka tütrega tänase võistluse koos. Vabandust. Väga vabandust. Aga Kalle on siis oletame, et esimese kolmekoolimaja lõpsu absoluutne võitja. Kalle läks tema raja läbimiseks 17 minutit ja 25 sekundit, mida ei sõudetud üle joosta ka teisel jooksul, kui võitmas siis meeme teel. Nüüdseks on siis jooksutulemused väga kõval, aga kuuendana ületab finissijoone siis kaheringilise võistlusmaa finissijoone Rõhu Kesk, 40 minutit ja 2 sekundit. Kui nad siit läksid veel koos rennaga koos minema, 7. Aava Kuusepp Pärnu politseijaoskonnast finissis täna 9 minutit 54 sekundit kaotus võitjale Heinar Vainele. Ja
varsti jääme siis ootama esimest naist. Aga praegu näeme siis finissi sirgel Saarde vallavanemat Andres Annaset, kes siis osaleb väga paljudel spordiüritustel Saarde valla koosseisus. Ja Tarmo Tamm on siis 8. mehena täna ületamas kaheringilist võistlusmaad. 40 minutit ja 53 sekundit läks tal siis aega. Et pisikesed tulevad ka ratastega. Aga juhi siis tähelepanu, et sellel aastal siis ei fikseerita tulemusi nendele, kes läbivad siis distantsi jalgrattaga või siis muul moel mitte omal jalal liikuses. Et lapsevankrid ja jalgrattad, et need saavad siis kui numbri, aga aega kirja ei saa. Ja viisi sirgel on ka meie soojendusvõimlejad täna valmis ja nii on kyllä kiirem. Jälle üks jalgrattur, kes soojenduskirja ei saa. Järgmine aasta küll kiit teeb piksu ära, aga seda aega ei tule. Jooksud on ikkagi jooksud ja jalgrattad rossid on jalgrattad. Number. Numbrit ka näha, mis kui nüüd numbrit veel näeks. Selja peal on number, jah? 98. Lähme siis täna, lähme ikka. Pool minutit hakkab siis aega läis saama. Ja oleme jõudnud siis umbes 220 lõpetaja piirimaile. Yeah.
Ja numbri alla 384 on siis Reelika Kivi ja ma olin seda kohe jätnud mul sinna selle naisena. Jaa. Tuli Kalvi, ma nägin pilti, ma panin ka info, et kell 3 tuleb Reelika Kivi ja siis teine koht 10,5 kilomeetrisel distantsil naiste arvestuses. Kaire Roosalt on siis 41 minutit ja 30 sekundit välinud ületanud finissioone ja 4 minutit hiljem siis Reelika Kivi. Ja kolmas naine 2 kilomeetri distantsil on kohe-kohe ületamas finissioon ja see on siis Lii ja Serel. Väga tihe lõppe ja numbrid võiks olla nähtavad kõigi, kui tüdrukud saavad, siis näidake ka numbrit ja... Järgmine grupp paistab neid noori, kes on tulnud täna siis tänasele sünnipäevale ja kokkutulekule. Kui te saate, siis näidake ka enda võistleja numbrit. Ületage see finissi on ja see on taas olete ka lõikavad finissi protokolli. Jookse! Jookse! Rome! Siin osapaad mehe kokkustasid Vinissi joone ületada tagurtidi. Loodame, et nad ei kukku enne Vinissi. Ja kui on aega. Jälle pistab. Taudasustamisel on veel aega, et vahad järjad ja kümmetama ei jää, siis ei ka rahulikult ka tõsemas ära käia, kui tõnud selleks tõundes 15-20 minutit, siis kindlasti üks leikus kiipa. Number 90, aata 92. Thank you.
Thank you.